Platformy Obywatelskiej. Mata pokazuje to? Mata pokazuje to. Bezpośrednio były nacechowane na takie działania niemalże korupcyjnego, bo jeżeli ksiądz Kazimierz Sowa precyzyjnie wskazywał, że i na przykład dokonywał karacji hierarchów kościoła, że ci to są pro-platformiani, to trzeba ich wspomagać, a ci nie, no to oczywiście nie będą wspomagani. Jeżeli pokazywali, że na przykład ktoś tam, jeden z członków zarządu czy członków rady nadzorczej spełniał swoje dziecięce marzenia, żeby jeździć samochodem Porsche, no to dlaczego akurat mają jeździć jednym samochodem Porsche, a kupić dwoma samochodami Porsche? No to obnaża absolutnie ówczesną władzę Platformy Obywatelskiej, takie totalne zepsucie tej władzy. Jestem przekonany, że wszystkie osoby, które słuchają tych taśm, przyjmują te informacje, mam nadzieję, że są na tyle obyte w tych kwestiach publicznych, społecznych i politycznych również, że nie dopuszczą do tego, aby podobne sytuacje się zdarzały, a te osoby, które występowały w tych taśmach czy w tych rozmowach, żeby już nigdy nie powróciły do życia politycznego, publicznego w naszym kraju. Do tego musimy absolutnie doprowadzić. Wiele treści poruszanych na tych taśmach, bo to są taśmy prawdy, o systemie, jakim kierowali się politycy rządu Platformy Obywatelskiej Polskiego Stronnictwa Ludowego, jaki mieli ogląd całej sytuacji, jaki mieli również wzgląd na to, jak funkcjonuje państwo, jak działa państwo i czy państwo powinno działać na to dla swoich obywateli, czy tylko dla swojej wąskiej grupy przyjaciół partyjnych. Taśmy z restauracji Sowa i Przyjaciele pokazują, że państwo polskie, jak to mówił pan ówczesny minister spraw wewnętrznych i administracji Sienkiewicz, że państwo polskie działa teoretycznie, tak państwo polskie działało właśnie wtedy. Dziś absolutnie nie możemy się zgodzić na taką sytuację. Piętnujemy i będziemy to piętnować, bo Prawo i Sprawiedliwość, rząd Prawa i Sprawiedliwości podejmuje takie działania, aby pomagać tym wszystkim, którzy przez ostatnie lata, w 1989 roku w głównej mierze było szykanowane, poniewierane, gdzie było marginalizowane, gdzie głos społeczny tych właśnie osób, bardzo często bardzo zasłużonych dla polskiej demokracji, w ogóle nie był brany pod uwagę. No i to wszystko się sprawdza, bo nawet jak ktoś mówi, dobrze, że takie było utyskiwanie, jest kopanie leżącego, ale tak, państwo teoretyczne, teraz widzimy, te rozmowy potwierdzają to. Generał szef BOR mówi, omawiane są stanowiska jakieś tam, prawda, omawiane są jakieś tam deale i tak dalej. Potem sprawa Smoleńska, no ekshumacje pokazują, zaniedbania totalne, wszystko się sprawdza. Więc to nie jest tylko mówienie dla mówienia, żeby, prawda, przejąć władzę, żeby rządy duże, jak to niektórzy tutaj oceniają zegarów, żeby wyborców pociągnąć, tylko po prostu wszystko się dokładnie sprawdza. Wcześniej czy później kłamstwa, które są wypowiadane, czy były wypowiadane w ówczesnym czasie, one wcześniej czy później albo są obnażane, albo będą obnażone. Bo jeżeli Ewa Kopacz z mównicy sejmowej mówiła, że ziemia smoleńska została przekopana na metr w głąb i wszystkie fragmenty ludzkich ciał, tych, którzy zginęli w katastrofie smoleńskiej, zostały odzyskane, kłamała wtedy. Jeżeli mówiła słowa, że polscy patomorfolodzy stawali ręka w rękę z rosyjskimi, dokonywali sekcji zwłok wszystkich ofiar katastrofy smoleńskiej, kłamała oczywiście. I kolejne rzeczy, o których mówimy, kolejne rzeczy, o których wspominali liderzy Platformy Obywatelskiej, ludzie, którzy decydowali o polskiej polityce wewnętrznej, polskiej polityce zagranicznej, bardzo często kłamali. Te kłamstwa obnażamy i będziemy obnażać, bo państwo polskie, społeczeństwo polskie zasługuje na to, aby uzyskać prawdę, aby być rzetelnie, prawdziwie poinformowani o sytuacji, jaka miała miejsce, co się działo, co się również dzieje w tej chwili. Czy minister Antoni Macierewicz w zakresie obrony narodowej, w zakresie badania wypadku katastrofy smoleńskiej, czy pani premier, która nadzoruje pracę rządu, to są osoby, które bez cienia wątpliwości ich działania są nacechowane na wyjaśnienie prawdy, na dojście do prawdy i takiej prawdy, która będzie pokazana światu dziennemu, będzie pokazana opinii publicznej, bo nie możemy żyć w kłamstwie, bo kłamstwo ma krótkie nogi i wcześniej czy później zostanie obnażone. Tak to wygląda. No i proszę bardzo, dziękuję za komentarz do tych ostatnich wydarzeń, tych dni, 10 i po 10, to wszystko jest bardzo dynamicznie, się tutaj rozwija. Pozdrawiamy serdecznie i dziękujemy za... Dziękuję. Pan poseł Wojciech Skurkiewicz był naszym gościem, dziękujemy za rozmowę, za chwilę kolejny temat. Kolejny temat. Z nami jest pan dr Marian Szołucha, Akademia Finansów i Biznesu Wistula, doktor ekonomii. Witam serdecznie, panie doktorze. Szczęść Boże, kłaniam się ojcu słuchaczom. Kłaniam się. Taka informacja do nas dotarła. Czeska Izba Poselska uchwaliła w środę zakaz prowadzenia ferm hodowlanych zwierząt futerkowych, które mają zostać zamknięte do stycznia 2019 roku. Starania części posłów, by ten termin przedłużono do końca 2020 roku się nie powiodły, ale co ciekawe, no to jest taka informacja, która mogła zakazać polowania na słonie czy na lwy, prawda, w Polsce. No bo to w tych hodowlicach nie ma takich wielkich. Jest pytanie, po co taka ustawa? Dlaczego jest w kontekście też tutaj państw europejskich? Rzeczywiście kilka dni temu gruchnęła w części polskich mediów wieść, Czesi zakazali prowadzenia ferm hodowlanych zwierząt futerkowych. Jest to pretekst do nacisku na polskie władze, prowadzonego przez organizacje, moim zdaniem, pseudoekologiczne, bo nie mamy tu do czynienia z rzeczywistymi obrońcami praw zwierząt i przyrody. Za inicjatywą stoi to samo lobby, które przymierza, za inicjatywą czeską, które przymierza się do ofensywy w Polsce i moim zdaniem ta inicjatywa za naszą południową granicą miała na celu między innymi, jeśli nie przede wszystkim, wykorzystanie jej następnie jako, jak powiedziałem, elementu presji na nasze władze. Ale żeby nie być gołosłowny, bo ja tę branżę w ostatnich miesiącach dość precyzyjnie zbadałem. W całym kraju, w Czechach, jest tych ferm raptem 9, produkują one rocznie 20 000 skórnorek i 500 skórlisów. To jest mniej niż wytwarza co najwyżej jedna średniej wielkości polska ferma. Samo to już pozwala mieć wątpliwości co do prawdziwych intencji inicjatorów tego projektu. Jakoś też w mediach głównego nurtu nie przebija się informacja, że zaledwie kilka tygodni temu parlament estoński z kolei już w pierwszym czytaniu odrzucił podobny projekt zakazujący hodowli zwierząt na futra. Ale nie miejmy złudzeń. Międzynarodowe organizacje ekologiczne, a właściwie pseudoekologiczne zadzięły na polskich rolników. A mówiąc kolokwialnie, im nie odpuszczą, bo gra idzie o pieniądze, ale przede wszystkim gra idzie o fundamentalne wartości. Ale po kolei, jeśli chodzi o pieniądze, prawie 100% polskich futer trafia na eksport. Najpierw do 4 domów aukcyjnych, bo tak ten rynek na skalę globalną jest zorganizowany, czyli do Kanady, Finlandii, USA i Danii. W danym kursu znajdziemy właśnie te kierunki eksportu polskich futer. Potem na inne rynki na cały świat. Między innymi do Chin jest to jeden z naszych hitów eksportowych w handlu z tym krajem. Jesteśmy trzecim co do wielkości producentem futer na świecie. No i delegalizacja tej branży w naszym kraju spowodowałaby przejęcie z trudem, naprawdę z wielkim trudem zdobytej dużej części globalnego rynku przez obcą konkurencję, zwłaszcza z Niemiec, Danii, Słowacji, Ukrainy i Rosji. Bo to Rosja po embargu nałożonego na nią wiosną roku 2014 po aneksji Krymu rozwija u siebie bardzo dynamicznie hodowlę zwierząt na mięso, między innymi drobiu, a tak się składa, że właśnie zwierzęta futerkowe są najbardziej ekonomicznymi utylizatorami odpadów produkcji ubocznej z tych hodowli, między innymi z hodowli drobiu, także z przetwórstwa ryb i innych tego rodzaju działalności. Wracając do Polski. Polskie hodowle dają zarobić bezpośrednio i pośrednio około 50 000 polskich rodzin. Wpływy do budżetu z tytułu tej działalności sięgają 1,5 miliarda złotych. W niektórych częściach kraju, jak w południowej Wielkopolsce, czy w części województwa zachodniopomorskiego,
gdzie rolnictwo dopiero indywidualnie rozwija się od początku lat 90. przecież, bo wcześniej dominowały tam te wiery. W cichych regionach kraju hodowla zwierząt futerkowych jest jedną z podstaw lokalnego rolnictwa, a naprawdę ciekawe dane znajdziemy w statystykach Ministerstwa Rolnictwa. Tam można wyczytać m.in., że sama norka amerykańska w 2015 roku, ostatnim roku objętym badaniami, które wyniki są już dziś dostępne, zutylizowała około 400 tysięcy ton odpadów z produkcji zwierzęcej i 300 tysięcy ton odpadów z przetwórstwa rybnego. Polega na tym, że hodowcy zwierząt futerkowych płacą za możliwość odbioru drobiarzom czy przetwórcom rybnym odpadów, które następnie przerabiają na paszę dla swoich, nazwijmy to, podopiecznych. I wszyscy łącznie z konsumentami, bo dzięki temu cena drobiu na rynku detalicznym, a także hurtowym jest niższa, są zadowoleni. Powiedziałem prawie wszyscy, bo są tacy, którzy mają ambicje model biznesowy, który opisałem, odwrócić i sami wystawiać producentom drobiu czy przetwórcom faktury, uzyskiwać od nich płatności. Mówię o branży utylizacyjnej, która w około 85% jest u nas zdominowana przez kapitał niemiecki. I dochodzimy znowu do tropu wiodącego nas za granicę. Proszę sobie wyobrazić, że w 2014 roku na jednej z ferm w województwie wielkopolskim, fermy zwierząt futerkowych, dokonano zniszczeń na kwotę kilkudziesięciu tysięcy złotych, zrobiono dziury w płocie, wypuszczono część zwierząt, to wszystko sfilmowano. Na szczęście refleksem wykazała się nasza policja, zatrzymała sprawców. Okazało się, że byli to aktywiści z jednej z bardziej radykalnych organizacji ekologicznych, ale z Niemiec, bez wyjątku byli to obywatele Niemiec, a towarzyszyli im i filmowali całe zdarzenie, co miało być dowodem tego, w jak złych warunkach i nieszczelnych przede wszystkim przetrzymywane są polskie zwierzęta futerkowe. Towarzyszyli im dziennikarze uwaga, tygodnika Die Welt. Czy rzeczywiście zwierzętom dzieje się tak źle na fermach? Nie na logikę. Proszę zwrócić uwagę, gdyby te zwierzęta hodowane były w złych albo bardzo złych, jak są pseudoekolodzy, warunkach, to także złej albo bardzo złej jakości byłoby ich futro. Dobrostan tych zwierząt leży w najlepszym interesie ich hodowców. To potwierdzają także kontrolerzy ferm, bo tych instytucji państwowych, które kontrolę na fermach przeprowadzają jest całe mnóstwo, począwszy od Inspekcji Weterynaryjnej, czyli Inspekcji Ochrony Środowiska, Inspekcji Budowlanej, aż wreszcie po najwyższą izbę kontroli, która w swoim raporcie z 2014 roku wykazała jednoznacznie, że sytuacja zwierząt w Polsce na fermach jest dobra i wciąż się poprawia. Zresztą, gdyby tak zwanym zielonym, w cudzysłowie, zależało rzeczywiście na środowisku naturalnym i dobrostanie zwierząt, to już dawno powinni byli zauważyć, że hodowla norek, jenotów czy innych zwierząt futerkowych nie tylko środowisku naturalnemu nie zagraża, ale ma swój istotny udział w jego ochronie, bo jak powiedziałem, po pierwsze zwierzęta te żywią się odpadami z hodowli innych zwierząt, po drugie futra ekologiczne rozkładają się, kiedy przestają być używane znacznie szybciej i w znacznie bardziej po prostu ekologiczny, naturalny sposób niż futra sztuczne, które produkowane są z pochodnych ropy naftowej i rozkładają się przez długie setki lat. Dlaczego wobec tego hodowla zwierząt futerkowych tak drażni naszą zagraniczną konkurencję, oprócz tego, że odebraliśmy ich część globalnego rynku? No przede wszystkim ta hodowla zwierząt futerkowych pokazuje, jest to jeden z przykładów na to, że Polacy potrafią sami na siebie zapracować, sprzedać swój towar za granicą i jeszcze uczciwie rozliczyć się z fiskusem, by tylko im nikt tak z zewnątrz, jak i z wewnątrz nie przeszkadzał. Proszę zwrócić uwagę, hodowla zwierząt futerkowych jest to jedna z nielicznych gałęzi naszego rolnictwa, która znakomicie rozwija się, także w tym wymiarze handlu międzynarodowego, bez jednego euro, a nawet eurocenta dotacji z Unii Europejskiej. Zresztą gałęzi polskiego rolnictwa, które się ostatnio rozwijają, a to temat na osobną dyskusję, jest więcej, że wspomnę wołowinę, drób czy jajka. Argument mówiący o tym, że coraz więcej krajów w Europie i na świecie zakazuje hodowli zwierząt futerkowych, jest też nie do końca trafiony. Zakazują jej przede wszystkim ci, którzy ich po prostu u siebie nie mają, mają takie śladowe ilości, jak wspomniałem na początku naszej rozmowy, Czechia. Więc żeby nie być gołosłownym, w Europie zwierzęta futerkowe bez przeszkód hodować mogą Szwajcarzy, Belgowie, Francuzi, Hiszpanie czy Włosi, wszystko to narody i społeczeństwa znacznie od nas bogatsze. W innych częściach świata robią to Amerykanie przede wszystkim, Kanadyjczycy i Nowozelandczycy. Ba, nawet tak wrażliwe na prawa zwierząt narody skandynawskie, jak Duńczycy dla przykładu, produkują 2 razy więcej skór norek od nas, choć są od Polski krajem 7-krotnie mniejszym, tak w wymiarze terytorium, powierzchni kraju, jak i ludności. Myślę, że polskie rolnictwo z hodowlą zwierząt futerkowych na czele, a raczej na początku, wkrótce niestety stanie się obiektem ataku pseudoekologów, a nawet tak zwanych ekoterrorystów. Znamy to z branży budowlanej, znamy to z górnictwa, znają to myśliwi, znają to inne branże i grupy społeczne, które przez działanie organizacji już zostały wcześniej dotknięte. I schemat jest za każdym razem ten sam, też proszę na to zwrócić swoją uwagę. Najpierw czarny PR, potem szantaż, następnie lobbying i wreszcie haracz, z którym też już kilka razy przy różnego rodzaju inwestycjach w Polsce mieliśmy wcześniej do czynienia. Środowiska lewicowo-liberalne, reasumując, jednego dnia domagają się prawa do zabijania nienarodzonych, do zabijania starych czy chorych, a drugiego dnia protestują przeciw nieludzkiemu, numer omen, traktowaniu zwierząt. I czy to jest paradoks? Owszem tak, ale jest zaplanowany, wydaje mi się, bo przewartościowanie zasad etycznych, w tym humanizacja przyrody i dehumanizacja, a nawet animalizacja człowieka, to jest ważny element budowy nowego świata. Mówiąc wprost, jest to element ideologii New Age. Przeciw temu wątkowi na naszych oczach toczy się wojna, to jest jeden z odcinków tego frontu. A wojna to jest, no, co prawda niewypowiedziana i zwykle cicha, obliczona na dekady albo i wieki, ale jednak przerażająca wojna. To jest, proszę ojca i słuchaczy, wojna o umysł i duszę, to jest po prostu wojna między dobrem i złem. Właśnie kolejna osoba też, że tutaj nawet taką rzeczywistością, jak zwierzęta futerkowe ci terroryści ekologiczni się chcą posługiwać, no, można powiedzieć, że na granicy pewnych absurdów takich, że mówiąc potocznie się w głowie nie mieszczą. Myślę, że właśnie ludzie typu pan doktor, intelektualiści, ekonomiści, ale tego pokroju, prawda, racjonalnego będą nam te sprawy sprostować, tłumaczyć i przestrzegać tych, którzy tworzą prawo, bo to jest bardzo ważne, żeby nie tworzyć śmiesznego, głupiego prawa, mówiąc kolokwialnie także, prawda? Myślę, że poza głównych, którzy w tym zakazie ewentualnie widzą swój własny interes, a na myśli zagraniczną konkurencję naszych rolników, oprócz tych, którzy kierują się w swoim działaniu chorą ideologią, jest jeszcze cała rzesza poczciwych, ale naiwnych osób, które dają się zwieść tej ideologii, nabrać na piękne hasła obrony praw zwierząt i środowiska naturalnego, którzy epatowani przykładami patologii, która ma miejsce w każdej branży, po prostu stają po niewłaściwej stronie. Dlatego ważne, żebyśmy tłumaczyli, jak jest naprawdę. Dziękuję bardzo za komentarz, panie doktorze, za przedstawienie tej sprawy bardzo ciekawie. Dysektor Szczytnia, pozdrawiamy, do usłyszenia. Dziękuję. Dziękuję bardzo, doktor Wojna Szołucha, to finansów i tyle. Mówiliśmy na temat właśnie uchwały na razie w Czechach zakazu prowadzenia ferm hodowlanych zwierząt futerkowych. Dziękujemy za rozmowę, pozdrawiamy i za chwilę kolejny temat.
jeszcze jeden temat. Fragment konferencji prasowej. Dzisiaj w Warszawie odbywa się spotkanie ministrów spraw wewnętrznych Grupy Wyszehradzkiej, czyli Polski, Czech, Słowacji i Węgier. Tematem rozmów Belwederzy warszawskim jest m.in. podsumowanie działań polskiej prezydencji na tym właśnie spotkaniu z Trójkąta Wyszehradzkiego. Polska miała roczne przewodnictwo 1 lipca właśnie ubiegłego roku. I tutaj mamy teraz konferencję pana ministra MSW i Mariusza Błaszczaka. Posłuchajmy. Panowie ministrowie, ja przede wszystkim chciałbym bardzo serdecznie podziękować za naszą współpracę. Polska przez ostatni rok sprawowała prezydencję w Grupie Wyszehradzkiej. Kontynuowaliśmy te inicjatywy, które zostały podjęte za czasów czeskiej prezydencji. Rozmawialiśmy na temat kontynuacji naszych aktywności przez węgierską prezydencję, która już od 1 lipca nastąpi. I byliśmy zgodni co do tego, że państwa Grupy Wyszehradzkiej mówią jednym głosem. Głos nasz wspólny jest doskonale słyszany w Unii Europejskiej. I tak jak stwierdziliśmy wspólnie, jest to głos rozsądku. Jest to głos rozsądku. Przede wszystkim staramy się przeciwdziałać największemu wyzwaniu, jakie stanęło przed Unią Europejską, największemu problemowi, jaki trawi Unię Europejską, a więc kryzysowi migracyjnego. Nasze stanowisko jest wspólne, jest jednolite. Uważamy, że metody relokacji przyciągają kolejne fale emigracji do Europy, że są nieskuteczne. Zresztą widać po tym, jak jest wypełniana decyzja z końca 2015 roku o relokacji, czyli o rozdziale 160 000 uchodźców do innych państw Unii Europejskiej, do innych niż te, do których ci ludzie przybyli. Do innych niż te, do których ci ludzie chcieli przybyć. Oczywiście też mamy świadomość tego, że Komisja Europejska przedstawia różne groźby w stosunku do nas, ale jesteśmy solidarni. Uważamy, że Komisja Europejska nie ma racji. Uważamy, że te zapowiedzi dotyczące ukarania państw z Grupy Wyszehradzkiej są bezpodstawne. Uważamy, że polityka bezpieczeństwa jest polityką europejską, a my stoimy na straży bezpieczeństwa naszych państw. Ja na straży bezpieczeństwa Polski, moi koledzy, panowie ministrowie na straży bezpieczeństwa swoich krajów. Dzisiaj rozmawialiśmy również o przyszłej współpracy, omówiliśmy funkcjonowanie mechanizmu działania, który uzgodniliśmy, a więc mechanizmu, który nazwaliśmy migracyjnym mechanizmem kryzysowym. To jest koordynacja naszych wysiłków w sprawie pomocy tym, którzy są uchodźcami poza granicami Unii Europejskiej. Uważamy, że taka pomoc jest bardziej efektywna, że jest bardziej skuteczna niż przyjmowanie tych ludzi do Unii Europejskiej. I przedstawiliśmy także wspólną deklarację, która jest dostępna dla Państwa, wspólne przedsięwzięcie. Otóż uważamy, że sprawę relokacji powinna omówić i decyzję w tej sprawie powinna podjąć Rada Europejska, a nie Rada Unii Europejskiej. W związku z tym uzgodniliśmy tekst, wspólny tekst, jaki przedłożymy my, ministrowie spraw wewnętrznych państw Grupy Wyszehradzkiej, szefom rządów naszych państw. Będzie to wystąpienie do Donalda Tuska, przewodniczącego Rady Europejskiej. Wystąpienie bardzo mocno uzasadnione, dotyczące tego, że w sprawie relokacji stanowisko powinno być podejmowane przez Radę Europejską, a więc powinno być podejmowane jednomyślnie. W sprawie tak ważnej, która dotyczy bezpieczeństwa naszych państw, nie może decydować większość. W tak ważnej sprawie decyzje muszą być podejmowane jednomyślnie. Dziękuję. To była konferencja pana ministra Mariusza Błaszczaka. Przypomnę, w Warszawie odbywa się spotkanie ministrów spraw wewnętrznych Grupy Wyszehradzkiej, czyli Polski, Czech, Słowacji i Węgier. Kolejny temat. Właściwie to miałem takie pytanie do siebie stosowałem, czy telefonować do profesora, czy nie, bo z jednej strony wiem, że ksiądz profesor jest etykiem, więc mówię to o profesorze Pawle Botkiewiczu, znanemu naszym słuchaczom tutaj felietoniście, nie tylko, a z drugiej strony może to jest krępujące pytać się i o ocenę tych wydarzeń nagranych na taśmach już sławnych, które TVP Info przedstawia, czy ostatniej nocy przedstawiało to 4 godziny, miałem nocny dyżur, więc mogę końcówkę jeszcze śledzić, ale pomyślałem się, że może warto, bo nawet chciałbym się zwrócić do księdza profesora jako do etyka, który człowieka, który ocenia zachowania ludzi, zachowania ich emocjonalne, nie tylko, ale również ich stan, że tak powiem, świadomości, chociaż trudno tu będzie świadomość, jeżeli się siedzi właśnie gdzieś tam, prawda, przy stole zakrapianym i tak dalej, i tak dalej. Więc bardzo serdecznie witam księdza profesora na antenie Radia Szczęść Boże. Szczęść Boże, witam serdecznie. No i proszę o ocenę taką, trochę mnie śmieję się przez łzy, etyczną, no bo z jednej strony mamy ludzi, można powiedzieć, postawionych na wysokich stanowiskach, odpowiedzialnych za bezpieczeństwo najważniejszych ludzi w państwie, tych, którzy dzielą, że tak powiem, urzędy, dzielą decyzje i tak dalej, a z drugiej strony takie zachowanie, taki język. Bardzo proszę o komentarz księdza profesora. To jest oczywiście komentarz w pewnym sensie trudny, bo on dotyka spraw niezwykle bolesnych, dotyka ludzi, którzy powinni stanowić elitę naszego państwa. Tak jak ojciec wspomniał, w rozmowach tych uczestniczyli m.in. minister skarbu, uczestniczył generał BOR-u, uczestniczyli biznesmeni, uczestniczyli poważni politycy, sekretarz partii rządzącej wówczas krajem, a więc ludzie bardzo prominentni, dzwonili ministrowie, włączali się w rozmowy osoby, których tożsamości do końca nie znamy, ale wiemy, że byli właśnie prominentnymi przedstawicielami tzw. elity politycznej tamtego czasu. I to, co uderza, to myślę, że dwie czy trzy sprawy. No, pierwsza sprawa, zaczynając może od rzeczy najmniej istotnych, chociaż bardzo zauważalnych, to kwestia języka tych rozmów. Wiele już na ten temat powiedziano, ale no powiedzmy sobie najkrócej, że jest to język urągający wszelkim standardom jakiejś komunikacji ludzi kulturalnych, ludzi, którzy powinni czuć się odpowiedzialni za swoje słowa. Druga sprawa, także bardzo istotna, no to pewien poziom intelektualny tych ludzi. Ja rozumiem, że nie każde spotkanie w restauracji musi dotyczyć, nie wiem, dyskusji na temat najnowszych nurtów w sztuce, czy powiedzmy oceny przedstawień teatralnych, czy też nawet jakichś wydarzeń sportowych. No niemniej jednak poziom formułowania tych zdań, mówienia takimi, a nie innymi frazemami zdaniowymi, to wszystko obnaża jakąś niezwykłe intelektualne tych ludzi. Ludzi, którzy, raz jeszcze przypomnę, nominalnie stanowili elitę polityczną rządzącą naszym krajem. No powiedzmy sobie, jeżeli z poprzedniego nagrania pamiętamy to słynne, chciałoby się powiedzieć językiem młodzieżowym, kultowe wręcz zdanie, że naród to coś tam i kamieni kupa, no to jeżeli tak ci ludzie oceniają naród, no to pytanie jest takie, jak naród mógłby ocenić właśnie tych ludzi, którzy formułują swoje opinie za pomocą takiego ubóstwa językowego i zarazem ubóstwa intelektualnego. Sprawa trzecia, no to jest sprawa najważniejsza, dotycząca tematu tych rozmów.
godniej, żeby nie emigrowali z tego kraju. To są tematy wykluczone. Takim wodze katolickie, proszę pani, tutaj pana finansowskiej kępy też wejdzie do katolickich. No na tym to stoi. Przecież świadków Jehowy, a tu w szkole na Sawskiej zawsze mieli wybrani świadkowie Jehowy. Trzeba wiedzieć, że świadkowie Jehowy za plotkowanie, za obgadywanie, za nachylanie się i plotkowanie w trakcie wykluczają ze zboru. Mówią, o, u was jest świadków, to dobrze, bo wy się kochacie, szanujecie. No ale się nie oplotkowujecie, a po co wy się oplotkowujecie? No kiedyś tak Rumunka się nachylała do mnie. Ja mówię, Rumunka, czekaj, to nie jest. Ja mówię, ty się nie nachylaj, bo się ludzie gapią. No albo chcesz kogoś okraść, albo chcesz kogoś obgadać. Opitolić, czyli same negatywy. Po co ci to? Nie rób tak nigdy. No, także lepiej się przyjrzeć w lusterku, jak to wygląda na zewnątrz. Opinie mają o katolikach złe, no bo przecież wiadomo, mogli się podfigurować diabła na ze skórą. Ale czy nie lepiej, żeby człowiek sam jako ten katolik dał się uduchowić, był bardziej uduchowiony, no bo to, co tutaj Warszawa reprezentuje na ulicy, to jest pożałowanie godne. Bo świadków Jehowy to tak samo zachowuje się w domu, tak samo na ulicy, tak samo w pracy, no przynajmniej szacunek. A tutaj to więc, wiesz. Tak, no niestety tak. I właśnie no też chcę zwrócić uwagę, że to z jednej strony jest kwestia języka, ale to jest też kwestia też myślenia i też pewnego bezpośredniego zaangażowania, zarówno w sferę decyzyjną. No przypomnę tylko, że ten człowiek obsadza na przykład dyrektorstwo Tauronu w Małopolsce, że ten człowiek jednocześnie no, przez jakiś czas, kilka lat wcześniej był właśnie w Radzie Nadzorczej. To są sytuacje, które absolutnie nie licują z godnością kapłańską, przede wszystkim z misją kapłana. I tutaj no myślę, że warto zwrócić uwagę, to nie są szczegóły, ale to są elementy, które po prostu określają jego pozycję, w związku z czym no, po prostu trzeba na to zwrócić koniecznie uwagę, dlatego że mówię, to nie są elementy jakieś uboczne, to są elementy, które określają tego człowieka i tutaj No przełożeni na pewno wyciągną wnioski z tego. przełożenie wyciągną wnioski, nam pozostaje po prostu towarzyszenie w modlitwie, bo w takich sytuacjach ono jest niezwykle ważne i niezwykle konieczne. A jeszcze tylko jedno, profesorze, bo to się dało takie coś wyczuć, że ci panowie powiedzmy obecni tam mieli świadomość, że mogli być nagrywani, że już tam były pewne próby, bo słyszy się tam w kuluarach, że jakieś tam była publikacja, że ktoś jakieś zdjęcia robił, że ktoś był już podłapany, a jednak z taką pewnością siebie, że jednak możemy tutaj śmiało po prostu rozmawiać, działać, bo jesteśmy tak jakby pilnowani, to proszę, jesteśmy albo nietykalni. To było poczucie właśnie nietykalności, że to było absolutne poczucie nietykalności, no bo właściwie można powiedzieć, że w takich kategoriach ludzkich tym ludziom zdawało się, że dzierżą władzę absolutną i władzę po prostu wieczną wręcz. W takich kategoriach ich krótkiego myślenia, no bo zauważmy, przecież cała sfera zarządzania państwem była w ich rękach, cała sfera także biznesowo-gospodarcza była w ich rękach. Wydawało się, że tutaj no, opozycja jest zgławiona, jest zniszczona właśnie, a jeżeli nie jest jeszcze zniszczona, to może być w każdej chwili zniszczona, więc tylko my i tutaj no, poczucie bezkarności, sądy przecież w ich rękach. Trybunał Konstytucyjny, jak się później okazało, także został przecież przejęty w sposób bardzo w roku wyborów prezydenckich i parlamentarnych, kiedy właśnie wydawało się, że być może nastąpi jednak jakaś katastrofa i ci ludzie stracą swoje wpływy, no to wtedy się pojawiła po prostu ostatnia deska ratunku właśnie zająć, zdobyć Trybunał Konstytucyjny i zatrzymać właśnie tutaj pełnię władzy. Więc krótko mówiąc, po prostu było jakieś poczucie bezkarności, było poczucie no, stałości tej pozycji, którą ci ludzie osiągnęli, no i oczywiście było to poczucie bardzo iluzoryczne. No właśnie, krótki komentarz, a jeden z pierwszych komentarzy do tego, co działo się właśnie w tej stolecie, już nie istniejącej restauracji, udzielił nam tego profesor Paweł Bolkiewicz, etyk humanista. Dziękuję bardzo za rozmowę. Pozdrawiam serdecznie z Czołowiem. Drodzy Państwo, to sobie temat naszej audycji tej treści aktualności dnia. Zapraszamy po godzinie 16:15 za chwilę serii informacyjnej Radia Maryja. Halina Szymańska została nową szefową Kancelarii Prezydenta. Na tym stanowisku zastąpi Małgorzatę Sadurską. Dodajmy, że prezydent Andrzej Duda podczas uroczystości podziękował minister Małgorzacie Sadurskiej za dotychczasową pracę i życzył dalszego rozwoju oraz sukcesów. W ubiegły czwartek poinformowano, że Sadurska złożyła rezygnację z funkcji szefowej Kancelarii Prezydenta. Przewodniczący Komitetu Stałego Rady Ministrów Henryk Kowalczyk podał, że jest ona kandydatką do zarządu PZU. Urodzona w 1959 roku w Żarach. Halina Szymańska z wykształcenia jest lekarzem weterynarii, absolwentką Wydziału Medycyny Weterynaryjnej Akademii Rolniczej w Wrocławiu. Ukończyła także podyplomowe studia z prawa administracyjnego i samorządowego oraz studia doktoranckie z nauk ekonomicznych na Uniwersytecie Szczecińskim. Dotychczas pełniła funkcję wiceprezesa Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Komisja Europejska w środę podejmie decyzję w sprawie wszczęcia procedury wobec krajów, które nie przyjmują uchodźców, poinformował o tym rzecznik Komisji. Wcześniej ministerstwo podał, powołując się na źródła unijne, że procedura zostanie wszczęta wobec Polski, Węgier oraz Czech. Polski rząd i prezydent nie zgadzają się na przymusową relokację uchodźców. Podobne stanowiska mają też władze węgierskie i czeskie. Kraje te pomagają finansowo ofiarom konfliktów, ale są za rozwiązywaniem problemu w miejscu, gdzie powstał, a nie rozszerzaniu go na państwa Europy. Urzędnicy brukselscy będą dalej błędne decyzje podjęte w 2015 roku, mówi europoseł PiS Karol Karski. Katoliczki, jak tutaj na parafii widać, jak one się tak do siebie nachylają, gdy ktoś wejdzie. To jest tak nieładnie, to jest taki brak poszanowania dla człowieka, brakowicie, że takie dwa kopciuchy, no gdy nie mają co robić, a są strasznie głupie, to tak... No ale jak to wygląda w ogóle? Nawet nie słysząc, jak to wygląda? To jest coś potwornego. I to typowe takie jest właśnie w tej lewosławnej, tej